Sayısız alfabesi var bak işte. Kim cesaret edebilirsin? Ah sen de biliyorsun çok istersen. Yetmiyor. Sonra anlarsın. Hayatın esaslı. Halimiz yapıyorsan da öyle. O zaman okulda dalma dediğini yaparsın. Yani büyük hayatta tabi olabiliyorsak bu varsa olsun zaten bu varsa ötekiler konusunda da bazı başarılarda bazı başarıları değil belki ama netice itibariyle bazılarına bedel ödedik. Gayet de çok güzel bir şey. Selam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi küçük bir bilgilendirme videosu gibi bir şey oluyor bu. Çok fazla ajandalarımı soruyordunuz. Nasıl kullanıyorum? Plan defterlerimi nasıl kullanıyorum? Defterlerimi nasıl dolduruyorum? Biraz dedim ki bunlardan bahsedeyim. Hem böyle konuştuğum videoları da sevmişsiniz. Geçen konuştuğum video hoşunuza gitmiş. Ben de dedim ki birazcık hem konuşurum. Defterleri tek tek söyleyeceğim. İşte şunu şu yüzden kullanıyorum. Bunu bu yüzden kullanıyorum diye anlatacağım. Şimdi ilk bu defterlerle başlayalım. Ben bu defterleri geçen kışın aldım. O zamanlar BİM'e gelmişti. Çok uygun fiyatlıydı. Gerçekten 1 liraya mı 1,25 gibi bir fiyatı vardı. Herkes çok şaşırmıştı. O zamanlar yeni video çekmeye başlamıştım ve defterleri nereden alıyorsun demişti herkes. Ben de şaşırmıştım çünkü BİM'e yani gerçekten bunlardan o kadar çok gelmişti ki kimse almamış herhalde. Bu defteri ben genelde video dinlerken not almak için kullanıyordum. Not alırken hep bu benim yanımda olurdu ama sonradan hep böyle defter fikirlerini değiştirdim. Bunu mesela tefsir derslerine başlamıştım. Ben tefsir derslerine başladığımda dinleyip buraya not alıyordum. Gerçekten çok işe yarıyordu.
Yarıda bıraktım tefsir derslerini. Tekrar başlamak istiyorum. O yüzden bu defter böyle duruyor. Yine onun için kullanırım büyük ihtimalle. Sonra bu defteri ben tarif defteri olarak kullandım. Aslında hani YouTube var, video izleyebiliyoruz, internetten her şeye ulaşabiliyoruz. Niye tarif defteri olarak tuttum diye sorarsanız çok işime yarıyordu yanımda taşıdığım zaman. Yani o an mesela örneğin video çekeceğim. Çok sevdiğim bir tarif var ve videonun paniğiyle hatırlayamadım. İçinde hepsi oluyor. O yüzden çok seviyorum bu defteri. Bu defterim de YouTube defterimdi benim. İlk zaten videolarımda bu var. İlk böyle en iyi izlenen videoların bir tanesinde bu defter var. O yüzden bu defter benim için çok özel. YouTube fikirlerimi bunun içerisine yazıyordum ama şu anda örneğin bunu kullanmıyorum. Bunu da içerisindeki o sayfaları ayırdım ben. Ders çalışırken falan kullanırım herhalde. Çünkü seviyorum bu defteri de. Şimdi diğer defterlerimize geçelim. Şunu yeni aldım. Çok tatlı. Ben Cömert Butik'ten aldım. O kadar tatlı bir sahibi var ki sayfanın. Yani bizim aramızdaki iletişimi ben çok seviyorum. Oradan aldım. Çok tatlı bir defter zaten. Yeni başladım ben bu defteri. Bu videoda da kullandım. Arasında böyle bir sayfaları var. Bu sayfalar bence şu yönden işe yarayabilir. Eğer çok fazla büyük böyle ajanda tutmak istemiyorsanız bu kadar küçük bir ajandayı kullanıp arasındaki bu sayfaları da içerisine yırtıp yapıştırabilirsiniz bence. Şunlar çok güzel çünkü renkleri. Ben bu rengi kullanmayı çok seviyorum defterlerde. Böyle kullanabilirsiniz. Ben bunu şey için kullanıyorum şu anda. TRT'de İnsanlık Hali programını izliyorum. Onun içerisinden böyle notlar alıyorum. Bana çok iyi geldi. Başarı adlı videosunu en son izledim. Çok güzeldi. O yüzden bunun içerisine koyuyorum, yazıyorum. Bu defteri ben yine BİM'den aldım. Arkadaşlar BİM'i takip edin. Yani BİM'in bütün ürünleri, kırtasiye ürünleri, işte ev eşyası ürünleri hepsi aşırı uygun. Onu bence takip edin yani. Çünkü şaşırıyorum sorduğunuz zaman. Hani BİM'den kesin görmeniz lazım. Takip etmeniz lazım. Kabul etmiyorum bunu. Evet, bu ajandam. Bunlar bana Eternal markasından gelmişti. Zaten bütün o yeni çıktığında bütün renklerini bana göndermişlerdi. Gerçekten çok kaliteli. Bunu da bana çok soruyorsunuz. Bu ajandadan memnun muyum? İşte nasıl? Hani kalitesi nasıl falan diye. Gerçekten çok kaliteli. Ve içerisinde hani aradığınız her şey var. Tarih yönünden. İşte ben mesela bu benim sağ kolum gibi bu iki defter zaten. Bunun içerisinde biliyorsunuz benim kanalım çalınmıştı. Kanal çalındıktan sonra bütün şifrelerin, bütün işte Instagram şifrelerim, YouTube şifrelerim, YouTube'la alakalı önemli şeylerin hepsi bunun içerisinde. O yüzden buna çok önem veriyorum bu deftere. Bu defterden bana işte bütün renklerinden gelmişti. Bir iki tanesini ben birini kardeşime, diğerini işte anneme falan verdim. Öyle paylaştık. Ama çok güzel gerçekten. Yine Bullet Journal olarak kullanıyorum ben. Bullet Journal olarak da ben haftalık olanları çok seviyorum Bullet Journal'ın. Çünkü aylık olarak çok kullanışlı bulmuyorum ben açıkçası Bullet Journal'ı. Aylık olarak şöyle kullanışlı buluyorum. Böyle çizelge yaptığım zaman zaten videonun diğer kısmında da göstermiştim. Çizelge yaptığım zaman çok kullanışlı geliyor. Haftalık olarak ve aylık çizelgeyi çok kullanışlı buluyorum ama örneğin mod. Mesela ben mod olan durumları kullanmıyorum. İşte içerisinde benim ruh halim, su içiyor muyum, çizelgeler, kitap okuyor muyum? Bunların hepsini ben açıp tek tek işaretlemiyorum açıkçası. Çünkü hani kitap okuyorum mesela. Onu açıp da oraya işaretleme gereği duymuyorum. Ama dini anlamda bir şey yapıyorsam onu işaretlemeyi çok seviyorum. Çünkü o beni motive ediyor. Bilmiyorum. Hani herkes kendi özel durumuna göre kendisini tanır. Ona göre bence çizelge yapabilir. Ben bu defteri de böyle kullanıyorum. Zaten videonun ilk başında göstermiştim. O yüzden bunun içerisine çok girmeyeceğim. Ama şimdi bu deftere geldik. Bu defterim biraz gazi oldu. Üzüm Bey gerekeni yapmış bu defter hakkında. Ben bu defteri yılın ilk başında Bullet Journal defteri olarak kullanıyordum ama bana çok kullanışlı gelmedi. Çünkü noktası yok. Düz bir defter. O yüzden ben de dedim ki bu defteri şuna dönüştüreyim. İçerisine kendimle alakalı, yapmak istediklerimle alakalı, duygularımla alakalı, yine YouTube'la alakalı her şeyi buraya yazıyorum. Örneğin akşamdan buraya bir şeyler yazıp gündüz onu yapabiliyorum. O yüzden bu defteri çok çok seviyorum. Bu aralar bu defter benim favorim. Bu defteri kullanıyorum. Şöyle içini gösterecek olursam böyle notlar alıyorum. Çok göstermeyeceğim. Özelim çünkü bu benim. İçerisine böyle notlar alıyorum. Bu o yönden benim çok işime yarıyor. Ya bana mesela Instagram'dan yazıyorsunuz. İşte çok kaygılıyım, şöyle böyle. Arkadaşlar bana psikoloğum da öyle önermişti.
bir defter alıp içerisine kendinle alakalı, düşüncelerinle alakalı, yapmak istediğin her şeyle alakalı yazmak insana o kadar iyi geliyor ki. Yani ben çok seviyorum. Hani bu defteri alıp bir köşeye çekilip yazı yazmak benim en sevdiğim. Şu an bile söylerken bile içim böyle kıpır kıpır oluyor. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Benim bütün defterlerim böyleydi. Aslında çok fazla defter kullanıyorum videolarda biliyorsunuz. Ama sırayla onların hepsini gösteririm diye düşünüyorum. Bunlar böyleydi. Umarım açıklayıcı olmuştur. İçerikleri hakkında da yine ayrı bir video isterseniz çekebilirim. Böyle.